Ishe abareeberezi Kazimba ashabire abanyadiini obu abaire naiguraho eirwariro rya Kasana Church of Uganda Health Centre yakashatu omuri disiturikiti ya Sheema eryombekirwe Dokita Nicholas Mwebaze Mwebesa owa Dokita Nicholas Foundation. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nibagamba aha buri bw'enguzi. And there is a church, talk about corruption. Nangwa ngira nti n'ekanisa mugamba aha nguzi. We cannot fight corruption unless a person is totally converted from within. Tukabaasa kurwanisa enguzi okwiha omuntu yaahindurwa kuruga omunda. It should be every person's initiative. Kyakubaire ekya buri muntu kukitandika. Because some people say corruption, but even themselves they are corrupt from Abamwe their homes. nibagamba ngu enguzi enguzi kwonka bo benyini n'enguzi erikutambura. If you Dokita Nicholas, we shall never thank God enough. Enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja obaire ari omugyenyi mukuru kandi ojwekiirwe minisita w'ebyanga Raphael Magyezi araganiise ku gavumenti erikwija kutwara eirwariro eri. Naitwe twarutamu emibazi. Enyimaho tukaba twine enkoragana y'okutamu ka facilitation ninga esente ahabw'okuba n'eirwariro ryaitu rya Health Centre 3 kwonka kibire kyakyendeire Prime Minister yabahamiza ngu we are going to revitalize the commitment of government to work together with you in running this health facility. If need be we are going to sit and put a salary because I know the challenges that are in the health sector and even the health centers that are run by the church. I think we'll discuss and see what kind of salary we can put for some people, like say 6 months or for one year. Because it takes time, nikitwara obwire irwariro nk'eri kugira ngu ryegeneratinge income eyaryo ribe self sustaining. Manya ku rirakwate abarwaire niribaba rya decongestinga Kitagata Referral Hospital nk'oku chairman wa Kitagata yayagizire ata yagambire. Dokita Nicholas Mwebaze Mwebesa oyombekire eirwariro eri kandi akashakaara ekanisa ya Kasana ashoboreire ahabw'enki akozire omurimo gwa Mukama ogu. Agamba nshuma omochare mbwenu nakugira nti hati nigira omumochare hati oyemereire aha n'owabaire yagira omumochare kwonka ahabwa Ruhanga yamwihayo. Mute Ruhanga omu ngaro. Na bwanyima Minisita hamwe na Archbishop batongwize ekitongore kya Dokita Nicholas Mwebesa Foundation ekirikuheera abaana 807 school fees hamwe n'endiijo mirimo y'entunguuka. Will it is your bill, where it is your vision, it is your provision. Eirwariro eri ryombekirwe miriyoni zirikuhika 887. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.